Alors, nous voyons bien sûr d'abord la partie numéro 2, c'est le couplage des transformateurs triphasés. Alors, transformateur triphasé, pour le réseau, c'est une charge. C'est une charge pour le réseau, bien sûr, triphasé. Alors, je vous montre le réseau triphasé, bien sûr, c'est les phases neutres. Ou la charge triphasée, que ce soit il est couplé en étoile ou bien couplé en triangle. La charge d'hier. Il est couplé en étoile, je peux retirer bien sûr le neutre, sinon il est en triangle, je ne peux pas. Alors d'abord, comment je connecte? Bien sûr, le primaire doit être connecté avec le réseau et les enroulements secondaires doivent être connectés avec la charge triphasée. Comment d'abord faire la disposition? Comment connecter les bobines primaires ou les bobines secondaires? Bien sûr, il faut les coupler tout d'abord. Les enroulements primaires sont triphasés, il faut les coupler. Et les enroulements secondaires sont triphasés, il faut les coupler. Il faut coupler le primaire et il faut coupler le secondaire. Très bien. D'abord, les bornes, فين كنريكوبيريهم؟ je les récupère au niveau de la partie سميتها la plaque à borne. ماشي la plaque finalétique. La plaque finalétique هي اللي فيها les caractéristiques اللي هضرنا عليهم قبيله. لاحظ معايا الترانسفورماتور هادشي كامل اللي كتشوف فيه راه كيكون بحال هكا كيكون مربع الترانسفورماتور كيكون كلشي داخل هاد لي زونفولمون كيكونوا لداخل وتادين عليهم وكيكونوا خارجين لك الفوق ثلاثه لي بورن côté haute tension ثلاثه لي بورن côté basse tension الباس تونسيون او تونسيون كيكونوا الفوق غير لي بورن بمعنى اخر ما غنبقاوش دابا حنا نخدموا بهاد لا ديسبوزيسيون غنبقاو نخدموا حنا غير بلا بلاكا بورن ما يهمنيش الترانسفورماتور انا كيهمني غير لي بورن كيفاش غادي نكوبليهم وكيفاش نخدم بهم بمعنى اخر شوف بورن او تونسيون باس تونسيون الباس تونسيون يعني لي زونغولمون ديال البريمير خاصني نكوبليهم ونبرونشيهم مع الريزو و الكوتي او تونسيون يعني لي زونغولمون تاع السكوندير تما خاصهم يتكوبلاو ويتبرونشيو مع لا شارج الكتريك يعني انا ما بقاش كيهمني مناش نكون ترانسفورماتور من الداخل انا كتهمني غير لا بلاك ابور بمعنى اخر مره اخرى نبقاو نخدموا ديما غنبقاو نخدموا دابا بلا بلاك ابور بمعنى اخر ما غنخدمش بهاد لا سيماتيزاسيون وانما غنخدم جوست افيك لا بلاك ابور لا بلاك ابور ديال ان ترانسفورماتور تريفازي بحال هكا دايره لا بلاك واحد البلاكه بلاك ها لي بورن هما هادو متفقين هانت هذه هي لا بلاك ابور plaque à bord. Ça freine. Donc, ça constitue, bien sûr, le neutre, c'est le couplage. On a le neutre. Un صغيرة minuscule et كبيرة. شوف, هاد les bornes qui تسموا, هاد la partie شنو هي la partie هذه la partie primaire, يعني la partie basse tension. هذه la partie secondaire, يعني la partie haute tension. Haute tension هاد لي بورن كنرمزوهم ماجيسكول يعني ا كبيره بي ماجيسكول سي ماجيسكول نوتر ماجيسكول بوتي ا بوتي بي بوتي سي و لو نوتر دونك دابا فين هما لي زونغولمون ها لي زونغولمون هما هادو ها لا بوبين الاولى ها لي بورن ديالها ها لا بوبين الثانيه وها لا بوبين الثالثه دو ميم هنا ها لا بوبين الاولى ها لا بوبين الثانيه ها لا بوبين الثالثه غنبقاو دائما نخدموا بهاد لا سيماتيزاسيون دونك هادو شنو هو البريمير ديال الترانسفورماتور هذا البريمير ملي كنقول البريمير يعني الباس تونسيون كوتي باس تونسيون وهذا بيان سور سا كونستيتوي لو سكوندير يعني لا بارتي haute tension partie basse tension partie haute tension ثلاثه لي زونغولمون في البريمير يعني في لا بارتي haute tension ثلاثه لي زونغولمون في السكوندير يعني في لا بارتي haute tension d'abord le primaire est-ce que je peux connecter le primaire avec la charge? Le primaire n'est pas encore couplé. De même, est-ce que je peux connecter ma charge électrique avec le secondaire? Non, car le secondaire n'est pas encore couplé. Le primaire, il est couplé en étoile, Y sera la minuscule, et la partie basse tension, ou là en triangle des minuscules. Minuscule. Le secondaire, il est couplé en étoile, Y majuscule, et haute tension, ou là en triangle, D majuscule, ou là en zigzag, Z majuscule. Z. Est-ce que c'est clair? Donc,
البريمير اما كيتكوبل ايطوال اما كيتكوبل تريونغل. السكوندير اما كيتكوبل ايطوال اما كيتكوبل تريونغل اما كيتكوبل زيغزاغ. لو كوبلاج زيغزاغ ما كنديروش بيان سور في البريمير. دونك شحال من كوبلاج و بيان شنو هما لي كومبينيزون بوسيبل، شنو هما لي كومبينيزون بوسيبل اللي ممكن نكوبلي بهم هذا الترانسفورماتور. شوف coupler le transformateur, ça revient à coupler ta plaque à borne. Il a couplé la plaque à borne du transformateur, il a couplé le transformateur elle-même. Donc, quelles sont les combinaisons possibles y, même la y, primaire en étoile, secondaire en étoile, yd, primaire en étoile, secondaire en triangle, yz, primaire en étoile, secondaire en zigzag. Combinaison rabat. dy, primaire en triangle, secondaire en étoile. dd, primaire en triangle, secondaire en triangle. dz, primaire en triangle, secondaire en zigzag. يعني شحال من كومبينيزون عندي 6. انا نكتب لكم هنا، نكتبهم هنا. دونك عندي لا كومبينيزون y ياك قلبت لي بارتي. راه هذه هي لا بارتي او طونسيون. باردون، هذه هي لا بارتي او طونسيون وهذه هي لا بارتي باس طونسيون. يعني هادو هما الماجيسكول A B C نوتر، وهادو هما المينيسكول بوتي A بوتي B بوتي C وهنا لو نوتر. دونك باردون شوف بيان سور هنا كنديرو ماجيسكول وهنا مينيسكول. شوف لا بارتي او طونسيون راه هو البريمير، يعني A ماجيسكول B ماجيسكول C ماجيسكول N ماجيسكول. لا بارتي باس طونسيون راه هي سكوندير. دافري يعني هنايا A minuscule B minuscule C minuscule et le neutre bien sûr en minuscule. Pardon خطأت في هاد اللعيبة هادي. دونك دابا شحال من كومبينيزون بوسيبل. لو بريمير إما en étoile إما en triangle donc majuscule haute tension. Le secondaire إما en étoile minuscule إما en triangle إما en zigzag. Est-ce que c'est clair? Donc pardon خطأت في هادي. haute tension هو البريمير، الباس طونسيون هو السكوندير. الباس طونسيون minuscule haute tension majuscule. دونك شحال من كومبينيزون بوسيبل عندي y وعندي yd وعندي yz. الثلاثه الاولين عندي اش، عندي عاوتاني دي y وعندي dd وعندي dz. يعني شحال من كومبينيزون عندي 6. ما معنى y بريمير. اتونسيون درت واحد لافوت خصكم دابا تعاودوا تفيريفيو معايا داكشي. Primaire en étoile, secondaire en étoile. Primaire en étoile, secondaire en triangle. Primaire en étoile, secondaire en zigzag. Primaire en triangle, secondaire en étoile. Primaire en triangle, secondaire en triangle. Primaire en triangle, secondaire en zigzag. C'est les combinaisons possibles. مثلا إذا خدينا مثلا y ما معنى y؟ ها y هما هادو. شوف y اش غندير؟ شوف غنجمع هادو en étoile ياك، وغادي نجمع بيان سور هادو هما اون ايطوال. هادي هي y هاهم هادو جمعتهم اون ايطوال وهادو جمعتهم اون ايطوال. دابا جو كوبلي لو بريمير اون ايطوال اي جو كوبلي لو سكوندير اون ايطوال. دونك هذا سي ان ترانسفورماتور لا ديزينياسيون ديالو y. ما معنى y؟ البريمير لا بارتي او طونسيون اون ايطوال، secondaire la partie basse tension en étoile. Donc c'est un y. D'abord, est-ce que je peux connecter le primaire avec le réseau et le secondaire avec la charge? Oui. On a couplé le primaire et le secondaire. كيفاش غادي ندير دابا؟ شوف هاد البورن غتجي هنا وهاد البورن غتجي هنا وهاد البورن غتجي هنا، لو نوتر مع لو نوتر. دو ميم هنا هاد البورن غتجي هنا وهاد البورن غتجي هنا وهاد البورن غتجي هنا، وهنا بيان سور الا كان خارج لو نوتر افيك لو نوتر. صافي غير هنا مع عندنا لو نوتر كنزيد واحد بوتي ان هنا صغيره. صافي يعني primaire en étoile, secondaire en étoile avec neutre. Est-ce que c'est clair? Donc je coupe le primaire, je coupe le secondaire. Après, je connecte le primaire avec le réseau triphasé et je coupe le secondaire avec la charge triphasée. Est-ce que je couple d'abord? J'ai couplé seulement la plaque à borne. Qui dit plaque à borne dit le transformateur. Il a la plaque à borne, بالترانسفورماتور. Est-ce que c'est clair? Donc هذه العمليه اللي بيان سور خاصنا نشوفوها في الكوبلاج.